Изеннер, аарлығ пістің лекторийні исчеткен улус. Пістің региондағы хакас тілін хайраллир паза тилідер «Ине тілі» халых пірігізі позының азых чечіме лекторийін узаратча тоғызын. Пӱӱн пістің пу сезонда халғанҷы лекция полча, халғанҷы тоғазығ, чайғы айларын соонаң пазох тоғазарбыстыр. Пӱӱнгі пістің лекторий чарыдылча, кибірлі чоохтирға кирек, я, май айда, хайди даа Илбек Адалғы чаа темазына чарыдыл чоох парча. Пӱӱнгі лекторий адалча пістің Илбек Адалғы чаа темазы хакас литературазында хоосталғаны. Таныхтирға кирек, пу тема уғаа алғым, сынында прай тиксі алза, пістің хакас писательлерінің санын прай алза, пазылған текстерні прай изерістіре анализ итсе, пір лекторийдің тузы читпес. Таныхтирға кирек, пістің хакас писательлерінің аразында чаа араласчылары кӧптір, паза пу чаа темазы пістің чаа тузында олғаннар полған, олған тузы полған писательлер, хайзылар олған полғаннар чаа тузында, оларның тоғыстарында 20 чӱс чылдың ікі чардығында узарадылғаннар, я. Паза чоохтирға кирек, чаа темазына айланғаннар ідӧк саңай чаа кирегі тоозыл парған, я, нинҷе-нинҷе онар чыл ирт парған тустарда литературазар айланған улустың, я. Аннаңар чоохтирға кирек, пу тема мӧге темаларның пірсі полча. Хаҷан даа тоозылбас парбас, аннаңар нинҷе чайаачы кізі пар, мин сағынчам, пу чаа темазы хайди даа кӧдірілче. Кӧдірілче хоос сӧсте, хооста, паза кино искусствозында, я, анаң даа пасха кӧрімнерінде искусствоның. Чоохтирға кирек, пістің хакас литературазының, піс пілчебіс, я, Николай Георгиевич Доможаков, Михаил Еремеевич Кильчичаков саблан парғаннар пу чаа тузынаңар пасхан писательлер чіли, я, Иван Мартынович Костяков, паза чааласхан писательлернің аразында таныхтирға кирек Дмитрий Иванович Чонковты, ол позының хай пірее пічіктерін ідӧк артыс салған, я. Паза чаа темазы чарыдылған жанрлар хоостыра кӧрзе, пістің кибелігде, поэзияда кӧп тоғыстар, илееде тоғыстар пазыл парғаннар, я. Прозаны алза, чоохтарда, паза улуғ чоохтарда пар. Ідӧк пістің чаа темазына чарыдылған роман пар, Иван Мартынович Костяковтың, я. Аннаңар тиксі прай алза, чоохтирға кирек, мин мында чоох апарарға сағынчам, хайди пу мӧге тема, Илбек Адалғы чааның темазы, пістің чонның кибірліг омалары хоостыра чарыдылчатхан, я. Аннаңар чоохтирға кирек, полған на чонның хоос сӧзінде, аның хоос сӧзінің кибірлері, фольклордаң килчеткен кибірлер литературада узаратылчалар, я. Че пістің ӧӧн чоохха кіргенҷе, мин мында хай пірее нимелер кӧзіт пирерге сағынчам, я, хай мин ағыл килгем, я. Пістің чайаачылар туразы 2020 чылда Илбек Адалғы чааның 70 чыллығ пайрамына мындағ кинде сығарыбысханнар, я. Хакасияның чааҷы писательлері. Паза мында сых парған оларның чааға чарыдылған хай пірее тоғыстары, я. Мында хакас тілінең пасхан писательлернің аразында Тимофей Балтыжаков, Илья Бурнаков чоох пасхан, я, ол хорластығ кӱнде, Капчигашев Иван кибелістер пасхан кибелісчі, Михаил Еремеевич Кильчичаков, Костяков Иван Мартынович, паза Теспереков Яков Андреевич, я, Топанов Георгий Фёдорович, Трояков Пётр Анисимович, Чонков Дмитрий Иванович, Чарков Сергей Ильич. Пу писательлернің, чоохтирға кирек, илееделері, кӧбізі мындағ очерк оңдайынаң пасханнары, пілдістіг, ол піди публицистика жанрында пазыл парған тоғыстар пар, я. Кӧзідімге алза, Дмитрий Иванович Чонков, Пётр Анисимович Трояков, олар учёныйлар, че олар ідӧк хоос сӧзінде андағ тоғыстар артыс салғаннар, чаада хайди чӧргеннерінеңер паза хайдағ іс артысхан чаа оларның сағыстарында паза чуртастарында. Паза чоохтирға кирек, пу тоғыстардаң пасха, мин хайзыларын кӧзітчем, я, кӧзідімге алза, минің уғаа кӧңніме кірче пу «Хорлаңа хара суғ», Каркей Нербышевтің чооғы, ол ідӧк чарыдылча Илбек Адалығ чаа тузында хакас аалда чонның хайди чуртазы парғанына чарыдылча, я. Кӧнізінең ол чаа чолларын чарытпинча, че чаа тузында хайди хакас аалларда олғаннар хайдағ чуртас кӧргеннер, я, паза оларның іҷе-пабалары хайди чааҷылар чааға пар, хайди айланғаннар, и паза хайди Чиңіс кӱнін удурлааннар, я. Паза мындағ пістің Михаил Еремеевич Кильчичаковтың «Тіріг хан» чыындызы пар, хайзы пасталча мындағ тіріг хан кибелістең, ідӧк мында чаа соонда кибелісчі хайди тӧреен чирі сууның чазыларынҷа чӧр, чаа тузын сағысха кирче. Хайди ідӧк поэттің, кибелісчінің сағызында чаа хайдағ іс аның чуртазында артысханын, паза чаа хайдағ хорылыс прай даа кізілерге ағылчатханын чарытча. Паза чоохтирға кирек ниме, Каркей Нербышевтің мындағ улуғ нимес тоғыс пазыл парған, «Кӧрчем, доктор». Мында чоохтирға кирек, Каркей Нербышев Адёшкин хакас имҷінің чуртас чолын чаа тузында кӧзіт салған. Хайди ол чаа тузында кізілернің чуртастарын алхалларына хайдағ кӱс салған, я. Хайди ол чаа чолларын ирткен, хайди ол хакас чирінде пістің имнег туралары назарында хайдағ кӱс салған, я. Аннаңар мин сағынчам, пу Каркей Нербышевтің киндеҷегі уғаа ідӧк тузалығ. И мында ол піди пас салған. Пу киндені тимнеенде полысхан кізілер Антонина Ивановна Шалгинова паза Адёшкиннің хызы Альбина Николаевна Адёшкина. Оларның сылтаанда чонға ит салдым хайхастығ хакас кізідеңер тоғызымны. Аннаңар сыннаң даа мин сағынчам, орта Каркей Нербышев мында пас салған Адёшкиннің чаа тузында хакас кізінің тӱзімніг хылығын и хайди ол позын даа айабин, чоохтирға кирек, я, нинҷе чааҷының чуртазын ал халғанын, я, паза уғаа мындағ чапсых кирек полған аның чуртазында, хаҷан ол госпитальда пір Хакасиядаң парған чааҷыға тоғас парча, я, че ол харағын андағы имнирге полыс полбинча, ол чаадаң харах чох айланча. Соонаң анда даа Адёшкин ағаа сӧс пирген: мин сині Хакасияда таап алам. И чаа тоозыл парған соонда, нинҷе-нинҷе чыл пазынаң ол кізіні таап алған, и паза аның харағына операция ит, ол кізі харах одын айландыр пирген. Аннаңар анда хайхастығ фронт, андағ хайхастығ тоғазығ полғаннаңар Каркей Трофимович Нербышев ідӧк чарыда мында пас салған, я. Паза пістің мында презентацияда, анаң андар, ниме итсе, айландыр. Хайди чоохтирға кирек, Илбек Ада чаа ундулбас хорылыстығ кирек полчатханнаң прай телекейдегі чоннар чарасчалар. Чаа хыйаларынаңар, чаадаңар тӱӱнген сағыс. Чоохтирға кирек, минің пу пістің мындағ сӧс пар, тӱӱнген сағыс. Минің ол уғаа кӧңніме кірче, піс анаң тузаланарға кирекпіс, я. Тӱӱнген сағыс ол память. А мин сағынчам, ол тӱӱнген сағыснаң даа мындағ и историческая память теен оңнағ уғаа чахсы килісче. Аннаңар чаа хыйаларынаңар, чаадаңар тӱӱнген сағыс 20 чӱс чылдағы тиксі искусствода позының пик орнын таап алған. Уламох алғым аның орны литературада, чоохтирға кирек. Хоос сӧс пастыра аймах пасха тіллерде чаа тузының омазы хоостал парған. Амғы туста даа литературазар наа килген чиит улус чаа темазын чарыдарын тастабинча. И хакас литературазында Илбек Ада адалғы чааға чарыдылған чайаачы тоғыстарның саны ідӧк хозылча тізе саба полбас. Ӧӧнінде чаа темазын ол ханнығ Ада чаада араласхан писательлер, хайзыларын мин сағам адаам, я, паза чаа тузында олған сарбах полған писательлер тӧлі чарыт салғаннар. Мин мында адаан аттарға хоза чоохтирҷыхпын, паза мындағ аттардаңар: Семен Прокопьевич Кадышев, хайзының чаа тузына чарыдылған тахпахтары пар аның, я, ідӧк ол чаада араласхан кізі, я, Александр Михайлович Топанов. Александр Михайлович Топановтың чааға чарыдылған тоғыстарынаңар чоохтаза, таныхтирға кирек, аның ол темаға чарыдылған поэма пазыл парған, я, «Кин алып». Паза чоохтирға кирек, Александр Михайлович Топанов ідӧк ол «Кин алыпта» Ким суғ хазынаң парған алыптарның ӱс тӧлі фашизмні чох иткеннеңер андағ аның полтызы пар ол поэмада, я. Ідӧк ол алыптығ нымахтаң алылған алыптарның омаларына тузаланча, я, кибірліг хоос сӧстеріне тузаланча. Паза Николай Георгиевич Доможаков, Иван Григорьевич Котюшев, Капчигашев, Георгий Фёдорович Топанов адаам, я. А вот чаа тузында олған тустар ирткен писательлернің аразында Николай Егорович Тинников, аны адабаам, я, паза Митхас Туран, Филипп Бурнаков, Филипп Бытотов, Виктор Угдыжеков, Михаил Николаевич Чебодаев, Алевтина Майтакова, паза мин адирҷыхпын Андрей Андреевич Халаровты. Кем хада ідӧк мында аның уғаа чахсы чоох пар, олғаннарға килістіре, паза мындағ чахсы, кізінің кӧңнін прай саринаң хаапчатхан андағ халас таа чоох. Хайди чаа тузында ол ағас уҷазынаң хада пабазын чаадаң килерін хадарчалар, я. Аннаңар чоохтирға кирек, сыннаң даа пу чаа тузында олған полған улус чаа темазын чарытпин иртпееннер. Оларның чайаачы тоғыстарында чаа тузындағы паза чаа соондағы хакас аалының чуртазын, ол тустағы кізінің сағыстарын, кӧңнін кӧрерге чарир. Ідӧк Илбек Ада чаадаңар литература тоғыстарын кӧрзе, хакас писательлерінің чайаачызында паза чонның тиксі культуразында тӱӱнген сағыс хайди чайыл парғаны іле кӧрінче. Кӧзідімге алза, хоос литература чонның тиксі культуразынаң хада пірге кӧрзе, ол ӧменең хайраллалған тӱӱнген сағыстың паза пір сари. Ну, хайди піс чоохтаза коллективная память теені, я, ӧменең хайраллалған тӱӱнген сағыс. Лотман паза Успенская учёныйлар постарының тоғыстарында тӱӱнген сағыстың паза культураның аразындағы пик палғалысты таныхтапчалар. Анзы сыннаң даа андағ полар, я. Полған чонның культуразы ирткен тустарны сағысха киргеннең, пурунғы пілістернің паза киректернің танығлығ таңмаларынаң пӱтче. Олар аймах-пасха формалығ полчалар. Пічікнең пазылған текстер, кӧзідімге алза, я, хумартхы танығлар, искусствода паза чонның кибір чозахтары, ол чоохтирға кирек, прай даа текстерінҷе пазылған хоос сӧстең ол прай андар кірчелер, я. Тӱӱнген сағыстың чайаачы кӱзі илбек, ол философия паза эстетика танығларына кірче. Анаң ол пасхалалча нимедең, кӱннең кӱнге киректелчеткен позының тузазынаң. Ол алынҷа тӧлнің ханына сиип парған, хайдағ-да чазыт кӱстер полызиинаң даа, пірерде минің иди чоохтирым килче, я, ӧбекелернің нинҷе-нинҷе тӧллерінең пик палғалыс парған, аннаңар тӱӱнген сағыс полча. Тӱӱнген сағыстаңар оңнағ полған на чонның пос пілінізінең пик палғалыстығ. Тиктең нимес, полған на чонның позының чӱзер чыллар пӱткен, тӧлдең тӧлге ӱзӱлбин парчатхан хоос омалары пар полчалар. Вот, пу Илбек Адалғы чаа темазы хоостыра, кӧзідімге алза, тиктең нимес, пу чаада араласпаан улус, кибелісчілер, писательлер, я, постарының тоғыстарында чааҷының омазын пос чонының культуразы син оңдайлар хоостыра асчалар. Таныхтирға кирек, кӧзідімге алза, Виктор Викторович Угдыжеков Чаа тузындағы олған позының киркестіг матыры чаада чӧргенінеңер танығлар итче. Паза ол тусты сағысха киріп, ундубасха хығырча, я, чӧптепче. Арғыстар, айланып кӧріңер иртіп парған тың аар чылларны, сағысха киріп ам піліңер сағын отнаң кӧйген чирлерні. Чарых часхы, харасхы кӱскі, чалыннығ кӱзірісте полғанын, хаҷан чааҷы кӱгӱрт алтында западсар чаанаң парғанын. Таныхтирға кирек, поэт Угдыжеков, аның пір кибелізі пар, «Мин сибирякпын». Мында ідӧк аны кӧзідерге чарир, я. «Мин сибиряк», анда Сибирь чирінде тӧреен, ӧскен матырның, хайди ол кидеркі чирлерзер чаа кире хоостыра чӧргенінеңер хығырарға чарир, я. Мин сибирякпын тӧреенімнең чирде, мында мин ӧскем, молот чіли хатып, мағаа ол кӱс пирген ырҷы кіргенде, западта чӧргем, чил хойынаң тартылып. Мында чоохтирға кирек, сыннаң даа, кем, мында хай пірее мотивтер, хайди піс аны чӧс, ну, сюжеттер, ну, мында иң хысхаҷах мында кизектер, я. Александр Михайлович Топановтың поэмазынаң ӱндесчеткен чіли пілдірче. Аннаңар сыннаң даа пістің чирдең парған матырлар ырҷыны, фашистерні чох иткеннеңер, я. Алып кӱстіг паза уғаа махачы чааҷы омазы хакас чонның фольклорында, уламох алыптығ нымахтарда хас-хаҷаннаң пӱдірілче. Ӧӧнінде ол чааҷы чир-суун арачылап, уғаа кӱстіг ырҷыны кӧрзерге кірче. Угдыжеков ідӧк махачы матырлар омаларын чайапча. Мының мындар Каркей Нербышевтеңер хысхаҷахти чоохтаза, ідӧк чаа тузындағы олған, я, ол 1936 чылда тӧреен, документтер хоостыра 1938 чылдаң ол чӧрген. Ідӧк чаа темазын уғаа тирең хайып, темазына, я, тирең хайча, позының матырларын чаадаңар чоохтарға, чааҷыларны хумартхылирына, чааны пала сағызынаң паалирына хайығ салча. Кӧзідімге алза, аның ады чоох пар. Ол чоохта чаа соондағы чылларда Украинадаң Хакасиязар килчеткен ууҷа поездте хакас чааҷыдаңар чоох апарча. Каркей Нербышев хакас чааҷының омазын хоостирын пасха чирдең килген, то есть пасха культура тилчеткен кізінің хараанаң хоостапча. Че ол ідӧк аның кибірліг ӧӧн сариларына хайығ салча. Мында кизек чоохтаң. Адын чоохтаан, фамилиязын даа чоохтаан. Вот, ундут салғам. Амға тирезі, че хакас полған, анзын чахсы пілчем. Кӱрең чабызах кізі полған. Пастап килгенде пістің аалдағылар аны чапсых кӧрчеткеннер. Пушка турғысчатханнарында че. Олғаннар чӱгӱріс килген. Анда монгол пар, тіпчелер. Хакастарны пілбеҷеңміс нооза. Ол кізіле чоохтаанда пілгебіс, мин хакаспын тіп кӱлінібіскен. Хайдаң, Кавказтаң ма, сурғабыс. Сибирьдең, тіпче. Чиит полған, чалахай, хазых кізі. 30-ча частығ полған, че сырайы олған-олған, кӱліп не чӧрче. Іди хакас чааҷының омазы пу чоохта парчатхан ууҷаның сағызына хаҷанға даа сиип парғанын автор чахсы кӧзітче. Уламох батареядағы чааҷылар махачы ӧл халғанда, хакас ол чалғызаан танктарның тоғыр турғаны, ӧлімге харахтаң харахха кӧргені украинканың сағызында пик одырча. Ол минзер халғанҷызын кӧрібіскен, анаң пушказын табырах кӧстеп сыххан, атча, аңдарылча, пазох атча, хакас ол пазох атча, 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 пазох пазым кӧдірібіс кӧрібіссем, чалғыс солдат тур салтыр. Танксар удур айланып турча, тиспинче, пушказын хуҷахтанып сағыпча, турча. Амды ууҷа чиит ӧлге хакас чааҷыдаңар чоохтапча. Тиктең нимес, тоғазығ паза амыр чоохтазығ чолда хакас чазыларынҷа парчатхан поездте полча. Чол паза поезд мында тустар паза тӧллер аразындағы палғалыстығ чуртастың узарапчатханын, аның алызығларын таныхтапча. Тиктең нимес чоох апарчатхан кізі хакас чааҷыдаңар поездтегі чоохты, сағысха тӱсчеткен чиит тӧлні хакас кізінің чирі-суунаң, пурунғызынаң, кӧргенніг чазынаң палғалыстырча. Кӧзенек хыринҷа кӧргенніг чазылар иртче. Кем полған ол чааҷы, хайда ӧскен? Арса тігі аалҷахта турча аның тураҷағы, алай пістің аалда ба? алай хонҷым ма, аҷам ма. Сағысха парчан таныс чирлер кірчелер. Халын тайғалығ тӧӧ, ис ах ӱс суғлары, часпаң чазылығ ойбат, ӧӧк істілері, малға пай хойбал чазылары. Іди хакас чон пурунғыдаң пу чазыларны, суғларны пос чирінең паза пос чуртазынаң палғалыстырча. Паза олар чонның тиксі культуразындағы кибірлернең, чонның ибіркізіне кӧрізінең, кізіні паза чуртасты хайди паалапчатханнаң пик палғалыстығлар. Ол омалар чайаачы кізілернің сағыстарында, тоғыстарында тирең орныхчалар. Сағыс кӧгістерінде тирең сиип парған полчалар. Аннаңар чонның культуразының танығлығ сарилары полып, тиксі искусствода тӧреміл чайылчалар. Горкий Нербышев ідӧк «Хурлаңа хара суғ» чоохта чааҷы матыр омазын чарыдарда пос чонының культура кибірлері оңдайларынаң тузаланча. Хағаа ой холыхтаң Коля тайызы чаадаң айлан килгенде, кічіҷек аалның чоны аны уғаа турыстығ удурлапчатхан кизекте хакас чааҷы алыпның кӧнізінең тиңнестірілбезі дее, чоох апарчатхан кізінің чайаачы сағызында улуғ ла, чонның хоос сағызында тӧреміл тоғасчатхан омалар тӧріпче. Пӱӱн пістің колхозта ікі ӱлӱкӱн. Пастағызы фронтха наа ыстығ хызыл обоз ысчабыс, ікінҷізі мына сірернің алныңарда чааҷы Николай Андреевич, ол тылаас искір пирерге итче. Мында цитата парча. Сах андох тигір сағынып, чон хол сапхан чіли кӱгӱрт тіҷіре тӱскен. Тасхар килкім чон аңмыр солып турча. Коля тайым орденнерін сығдыра даа тур килген, айдас ол, сіліг, сылағай. Алыптығ нымахтарда удаа килчеткен алыптың сағбазы ідӧк истілче. Кӧзідімге, вот, «Алтын Арығда» алыптығ нымахта Чарых Тананың ханнығ хылыс стол кистінде сыйлазып одырчатханда, я, чолда килчеткен алыптың сағбазы килче. А мында вот пу, кемнің, пу Николай Андреевич, чаадаң килген кізі, я, ол хаҷан чоох тудар алнында, ідӧк аның прай тасхары кӱгӱрт, я, и кізілер ая сапханы кӱгӱртке тӧӧй истілче, я, и орденнер сығдырыпчалар, я. Алыптығ нымахтарда мындағ кизекті хығыр пирерге чарир. Чир хырығы чирде чирнің ӱсті ыылыбысхан. Тигір тӧзі чирде тигір пары солып турадыр. Тилегейде чирнің ӱсті тӧдір іділ турадыр. Чоғар турған тигір пары чайхал мундал турадыр. Алып кізее ибіркі чир-чайаан ӱндесчеткені бе, аның позының кӱзі сағбаланчатханы ба, мында пасхазы чоғыл. Чон чайаачызында пӱткен омалар, мотивтер, хысхаҷах пулталар тӧлдең тӧлге парып одырчалар. Фольклор синіндегі пілініс алынҷа ӧменең тӱӱнген сағызы чіли интегративный тузалығ. Ол алында пурунда пӱткен пілісті хайраллап, наа тӧллерге читірче. Ол оңдайнаң алынҷа ӧмені, чонны, кӧзімге алза, кизек чонны, я, тӧлдең тӧлге пір культура ибіре піріктірче. Горкий Нербышев «Хурлаңа хара суғ» чоохта ідӧк алынҷа кізінің пос чонының чардығы полчатханын, аның ол чонының алнында нандырығлығ полчатханын таныхтапча. Пір тынағ чоны теені прай пу чоохталған ниме кізінің кӧнізінең теелче. Мында кизек ол чоохтаң, я. Коля тайым турча, ӧӧрчіліг ах тик. Онарлап чылтырасчатхан харахтар аны ӱттепче. Чағыннары пір тынағ чоны сағыпча. Ниме тир пу солдат, пістің Колябыс? Пу чоохта Горкий Нербышев чаа тоозылған колхозта чон Чиңіс пайрамын таныхтапчатханға чахсы пас салған. Таныхтирға кирек, пу чаа тоозылғанда Горкий Нербышев позы ідӧк, я, олған тузында полған, я, позының харағынаң кӧрген нимелер дее полар, я. Аннаңар мында аның чооғынаң кизек. Ол кӱн тымых аалның чоны алай пір ортымах колхоз Чиңіс тойын иткен. Чаа тоозылған чыл полған ол. Хазыңнар хыринда, Хорлаңа хара суғның хазында, кибірек час оты улуғ стол салылған. Ол стол кӧк от чабылған олаңай хара чир полған. Айас ағас айахтар, хара чірчелер, сумысхылығ табахтар ол кӱн Волганың, Висланың одырының суун сусхан алюминь кружкаларның, солдат алғайларының хости суғазах мӱнге оралан турғаннар. Тудымға толдыра ағас самнахтар, таңмалығ солдат самнахтарынаң хада алғайлар істінде орын узып, пір дее тарығыс чох сӧскілес турғаннар. Кӱрес, тахпах, ойын, хырыс-табыс ноға даа прай хада аралас парғаннар. Чон чырғалаан. Ол улуғ той полған. Пазында пилотка пӧрік чох олғаннарға улуғ ачырғас полған. Оларның пабалары айланмаан, амны тохтаан чаадаң. Кӧрбеен чырғал, ундулған пайрам. Сағам той тӱскен ол кӱн пістің кічіҷек аалыбысха. Ыр, сыыт, ӧрініс, ачырғас алынҷа чӱректердең позып, пір улуғ кӧг салғағы полып тыып парған. Вот, Каркей Нербышевтің пу чооғында, «Хурлаңа хара суғ» чооғында, андағ таныхтирға кирек, аның пу мындағ, ну, киркестіг матыр пар пу чоохта. Хайзының кӧңні прай пу диалогтарны, я, хайдағ-да монологтарны, алай авторның сӧстерін кӧзіткенде, прай ол киркестіг матырның кӧңні прай хайди ӱттепче пу чоохта, я. Аннаңар автор кічіҷек аалның чонның туйух чуртазын, колхозта матлама тоғызын паза чиңіске хозымын таныхтап, аның пайрамға ӧрінізін паза махачы чааҷылардаңар пасча. Іди олғаннар постарының сағыстарында Гитлерні хан ісчең хара мооснаң тиңнестірчелер. Паза хайдадыр Запад, ырах ни ол чаа полчатхан чирлер сурығларға нандырығ тілепчетселер, пу кічіг аалдаң сыххан хакас чааҷының чӧрген чоллары Волга, Висла, Одер суғларны сусхан алюмин кружкаларнаң таныхталча. Паза колхоз тоғызында сыбыра тоғынған, аал чағынаң ырах чӧрбеен хакас кізінің ағас аяхтары, хара чірчелері, сумысхалығ табахтары, Чиңіс пайрамында алюмин кружкаларнаң, солдат алғайларынаң паза солдат самнахтарынаң тиңнесчелер. Прайзы Илбек Чиңіске улуғ хозым иткеннер. Автор ол оңдайнаң сыбыра пос чонының культуразында орных парған омаларынзар айланча. Митхас Туранның чайаачызынзар айланза, пу ідӧк таныхтирға кирек. Митхас Туран, Александр Яковлевич Черпаков, чаада араласпаан писатель, че аның ікі ле часха улуғ тӧл чаада араласханнар. Аның «Камат» ойыны пар, я, ол чаа соонда колхозта полчатхан киректерні чарытча, анда чааҷының омазын ідӧк хоостапча. Че мин сағынчам, аның «Тиректер» тіп чооғында чаадаңар тӱнген сағыс кӧнізінең чайал парған, я, и анзы іле кӧрінче. Митхас Туранның матырларының чуртазы пос чирінің, аалының, пірееде кічіҷек ле пулуңазынаң пик палғалыс парған полча. Олар ӱбекелер ӧкчеле, чирін аарлапчалар, пос суун ісчелер, тӧллері мында чуртирына ізенчелер. Аның чоохтарында полчатхан киректер улуғ нимес аалның, аның хыриндағы чирлернең палғалыстығлар. Мында кӱннең кӱнге иртчеткен, че ол ох туста олаңай нимес чуртас хоосталча. «Тиректер» чоохтың матыры Сарап апсах 30 чыл чаадаң очы оолғын сағыпча. Ол позы прай чуртазын мында, аал чуртында иртірген, я. Аның чуртазының прай ӧӧн танығлығ киректері мында ирткеннер. Тӧреен-ӧскен чурты харындастарынаң хада хатығ, ӱзӧкстіг чылларны тобырғаннар. Мында іҷе-пабазы чатчалар пу чирде, я. Позы мында чурт пӱдірген. Пис оол, пір хыс тӧредіп ӧскір салған, киренҷі мында тоғынған. Паза мында аның ооллары одыртхан тиректер ӧсчелер. Мыннаң инейінең хада пис оолғын чааға ӱдескеннер, пірсі дее айланмаан. Мында даа пу аалҷахта кічіг оолғын Торотайны 30 чыл чаа соонаң айланарына ізенгеннің хайдағ-да тузазы пар полған. Алды хайди ол позының прай чуртазын чаа соондағы чылларда 30 чыл чарытча оолғын хадарар, я. Оолғын сағааны апсах кізінің чуртазында ӧӧні пол парған тирге чарир, я. ізен сағаа кӱс пирче, чуртазын узаратча. Мында ла, пу ла аалда, позының чуртында прай нимені чуртастаң палғалыстығ полған, чуртастаң палғалыстығ. Улуғланыбысханда чалғыс хызы апсах инейні хости аалзар, апсааның чуртынзар апарыбысча, я. Че чайғы сай апсах иней тораттай оолларын сағирға пос чуртынзар килчелер. Автобусха одыр салып, сарап, аалына чидерге читікпинче. Ам ол чалғызаан килче, инейі ағырыбысханда идӧк, текстің мындағ кизек. Нинҷе ааллар ирт парирлар, ікі бе, ӱс пе, таныстағлар кӧрін пастабысты. Тоғыр чул аал чағын осхас. Ӧскен паза киринҷе чуртаан аалына чағыннапсханына кізілер ағаа пар санына паза автобус сарап апсахтың аалына чидерге маңзырап чӱгӱрчеткеніне апсахтың кӧңні чарып килген. Чоохтир нимезіне кізілер киртінмезі азынадох пілзе дее, иң аарлығ сағызын сығарыбаан даа тыстанмаан. Тораттай читі полар неке, хости одырған чиит арах палалығ ипчі истер иде чоохтаныбызып, харах пулинаң хылыхсынып, харахсын салған. Кӱлер бе алай кӱлкізін чазырҷаң ма? Кем, кем? Алдынзартын айланған пір хоос платығ ипчі. Торай чи, чааға парған хайзы, минің оолғым. Апсах ахсын азын салып, ипчізер хызыл кӧбілгі харахтарын суғландыра кӧрген. Чааға? Хайдағ чааға? Анаң пу чізе Сталин тузында хайди андағ улуғ нимені ундупчазар, теен чіли уяттыра сыххан апсахтың ӱні. Уяттыра сыххан апсахтың ӱні. Олох туста сизін салған. Иптіг ле чоохтас париған ипчіні хости одырған чағыны ныхсабысхан. Пасхазы харах сығынысхылапча, холларынаң кӧзідіскілепчелер. Хаҷанох чӱн парған апсах. Іди алынзар айланып, аны апсах алын таныбин даа халча. Астых парған кізі чіли прай ибіркізін кӧргілепче, наа туралар, наа хырлар, сиденнер, че аал пазында таныс тиректерні кӧр салып, апсах табырах пас сыхча. Аның кӧңні дее алыс парча, я, пу аның чир-суу, чурты, тыны. Чоохтаң кизек. Апсах хайда тӱс халғанын оңар полбаан. Че аалның иң пазында кизек тиректер кӧр салбинаң пулуңнарда тӱнҷектеп салған хабын учызына ипти тастанып чӧр сыххан. Маңзыраан. Ниме дее тыңнап алып, пазох чӧр сыххан. Хаҷанох сӱріс чӧрген нимезін пу аал пазындағы пӧзік, пӱкӱл кӧрінген тиректерді кӧр тапхан чіли пілдірген. Олар апсахха хайдағ таныстар, хайди чоон ӧс парғаннар. Пӱрлері кӱнге чылтырасчатхан осхас сарнасчалар, кӧглесчелер, постарынзар хығырчалар. Тиректер алнындағы тураның хыры, кӧзенектері илер пастабысты. Олар тиректер чабызах, чарчых хырлығ тураҷах сарап апсах ти. Тураны чиит тузында позының холынаң турғысхан, ол турада ипчізі хызина пис оол паза пір хыс тӧріт пирген. Іди чуртына чағдап килче сарап апсах. Туразына кіріп, таяғынаң изелчеткен чуртын тіргізерге кӱстенген чіли прай сапхылап кӧрче. Мында кизек. Апсах пӧрігін сурыбысхан, пазын аның нағын сыйбап киліп, холын таяғынаң сал салған, мына килдім теен чіли. Ибіне чит килгеніне алай тиректер піди сууласпинаң удурлаанына апсах кӧкібіскен, ӧткін хайын сыххан. Таяғынаң тура алнындағы тал сырыбының чіс салған тыны сапхан. Анаң чуртынзар кӧні кире пастырған. Тура алнында хойыбысхан пуры кирені типкіледе пастырғылап, кӧні сенік ізігінзер парған. Замокты сизін салып, ниме дее кібіктеніп ала, тарт кӧрген, азыл чӧрібіскен. Кізі пар ба? Ӧтіг табыснаң апсах, тапсаан апсах турада. Таяғынаң столны, песті, узун сіреені, ідіс-хамыс тасхағын терткілеп чӧрген. Тӧрзеркі пӧлігінің ізік кӧзеңізін чалбастандыра пулғабыс, андар сабырла халған. Саровтың чуртында нинҷе-нинҷе чыл пірдеезі чуртабинча, че чурты ам даа пик арах турча, я, апсах аны позының очы оолғына, торай оолғына пир саларға сағыстаң чуртапча. Очы оолға чуртирға кирек пу чуртта. Аның ӧӧн пӧгін позының тӧлі пу чирде, пу чуртта чуртазын тіп, я. Очы оол чуртаза, апсахтың тӧлі узарадылар. Анда даа Саров апсахтың чӱрее толғадығ. Че апсах аалда килгенде, пазох кӧргенде, туғаннары чыылысчалар, я, олар ідӧк чоохтасчалар, я, пірее чииттер чееннері пірерде чоохтарға аның чӱрегі дее ачыпча, я, хаҷан прайзы тіпчелер, че син, тіпче, хайди синің торай оолғың, тіпче, чаада халған, син аны ам даа сахтапчазың, я, ол киртінминче оларға. Очы ооллары торай чорыға пирік полып, тудылыбысты полар. Пылтыр чит полбаан, пӱӱл чидер. Чыл алысханын кем дее тохтат полбинча нооза. Торайнаң даа. Так, хозымды. Торайнаң даа чорығы пірее чирде ибіне читкелекке ӱзіл парбас кирек. Иң очы, иң ирке ӧскен, так. Иң очы ӧскен оол, ирке ӧскен оол полған. Пасха чирде чат, ол хаҷан даа истенмес. Сарап апсах хакастарның хас пуруннаң килген кибірлері хоостыра пӱткен кізі. Аның сағызында кибір хоостыра чуртты очы оол тударға кирек, я. И тӧл узараны чуртастың иң ӧӧн пӧгіні. Аннаңар олар инейінің кӱзезінің чуртында чуртаанына кӧңнілері толбинча, я. Кӱс сыдабиныбысханда, тізең, чалғыс хыстары ирге парған аалзар кӧзіп, кізӧзінің холын кӧрерге килісче. Кізӧлері Алҷыбай родының Крис оолғы, амыр хылыхтығ, чабан полып ӱр тоғын парир, че Сарап апсахтың позының тӧлі пар, торай оолғы. Чайғыза читсе, апсахтың чӱрегі кӧбір килче. Оолғы читібе тіп, кізідең чахчалар. Аарда сыдабин париза, инейін чидініп, хада чиде салҷаңнар. Анаң хызы кӱзӧзі апарғанҷа чай тооза мында чуртаҷаңнар. Сарап апсах позының торай айланарынаңар сағызын тастабинча. Ағаа тың киртінче, аның прай харындастары оолларынаң хада чааға парғлабысханнар. Хайзы айланмааннарының палалары халған, че Сараптың ооллары хондых хонмааннар, тӧл артыспааннар. Анзы апсахты тың чобылдырча. Мында кизектең чоох. Керим харындас Тодыл оолғынаң хада чааға парып айланмин салған. Ікі харындазы чоғылох. Палалары прайзына пар. Сараптың даа тӧлі торай килзе ӱзӱлбес. Алай ипчіліг, палалығ чиде салҷаң ма? Айабас. Мынҷаға читіре хайдағ ир хат чох сыдасчаң. Хазахта даа кемні дее ағылзын. Мында килзе, хакастап ӱгрен парарлар. Апсахтың кӧңні кӧдірілібіскен. Хайди ізеніс, Сарап апсахтың позын кӧңнін кӧдірерге, я, позының сағызын тастабин, 30 чыл артинаң ағаа кӱс пирче. Аалдағы чон, туғаннары прайзы аны сағызы алҷас парған кізее санапчалар, я, анзын апсах прай сизінче. Удаа аны туғаннары чыылысты, чаада чат халған оолларын сыхтап чатханын кӧре, алах парған тіп сизінчелер, и кӧнізінең апсахха чоохтапчалар, син чӱн парғазың тіп, я. Кӧзідімге алза, Сарап апсахтың агур чеенінің ачығ тілінең чочынча. Агур удаа аны ӧлгілеп халған палаларыңны сағып алахчазың, сағызыңда хысха полыбысханыңны пілбинчезің, чӧнібіскезің, иди тіп оларны хырысча, я. Иди тус ирткен соонда, Сары папсахха позы пірдее ниме чарабас, тузазы чох, ірік тӧкпес пол парған чіли пілдірҷең. Аның соонда чадап ла торайны сағир сағысха ӧрленіп алҷаң. Че апсах алын парбаан, ол прайзын таныпча, прай нимені сағыста ал чӧрче. Че ирткен тустаң чуртапча. Аның чуртазы улуғ тузындағызында турыбысхан. Митхас туран Сары папсахтың омазын уғаа киртістіг хоостапча, ол тиктең нимес харах алнында турчатхан чіли пілдірче. Прай тастындағы кӧрімнең, пасти паза сағыс кӧгізінең хада ол пӱкӱле позының хығырығҷының алнына сых килче. Таныхтирға кирек, прай даа чоннар литературазында андағ кізілер омалары хоостал парғаннар. Олар чонның тӱӱнген сағызын, кізінің иң не арығ, чарых оңдайларын таныхтап, мӧге омаларына айлан парғаннар. Сары папсахтың омазы полған на кізінің сағызын тибіретче. Ол пічік хығыр полбинча. Аның сылтаанда аалдағы хумартхы таста прай оолларының аттары пазыл парғанын пілбинче. Арса анзы чахсы даа, торайны сағааны ағаа анаң андар чуртирға кӱс пирче. Аалдағы чонда торайны сағааны ағаа анаң андар чуртирға, аалдағы чонда ағаа торайның ады анда пазыл парғанын чоохтирға тідінминче. Сары папсах Паюса килнінең тӧӧйлер. Паюса даа чаадаң айланмаан ирін сағыпча. Ол прай чӱреенең Сары папсахха аяпча. Аның сӧстер, сағыстарын піди пасча автор. Позы позына тӧӧй нимес, харахтары кірліг сӱлейкі осхас, сырайы хуйғы ӧңніг, сазы хазылчых, табылғат пазында ілін халған. Тӱӱкке тӧӧй. Тӱӱкке. Чох, иргі чоохчыл Паюса килніне улуғ парсах Сары папсахха пірдее тӧӧй нимес. Хайдағ-да тігі чирде оолларын кілеп таппин, пазох пеер айлан килген Сары папсахтың тіріг сӱнезіне тӧӧй. Че пісер параң торайдың абазы. Хорых парғанын чазыр чоохтанарға ла полып тібіскен. Киптернің хаҷан даа ідӧк тікпезін паза пу тӱӱске чиҷең ниме саларға, хаҷан ол позының туразынзар кіргенде, килні андар килче аның хада, я, кӧрерге, кем анда килген тіп, я. И хаҷанох пу тузаланған тӱӱстерін анда ол пирче килніне, син тузаланазың тіп пирче, я, аннаңар чоох парча. Киптернің хаҷан даа ідӧк тікпезін паза пу тӱӱске чиҷең ниме саларға чиркеннерін пілінзе дее алып алған Паюса. Тура ла хонминаң пу чурттаң тискен чіли чапчаң сығара пастырған. Соонҷа хыылап ала Сары папсах килген осхас. Чох, піди чарабас, сағып алған. Харағы хызарбинаң, хайдағ-да кӧп пас парған чызы пурлабинаң, сыылабинаң пу чиде салған. Паюса чіскінгендегі, чіскінгенні тутса даа, аны холтыхтап алды. Позын тызып, істінде чоохтанған. Пок, хастым апсах, хайди найрап парғазың, алай чорыхха піди майыххазың ма? Апсахтың холы уғаа ілҷір, ӱзе тудыбысхадығ. Олғанна ла сабыл чӧрген чӱрегі тыс чатырбинча парасханы. Хайдағ кӱлӱк полҷаң полды. Киринҷі колхоз чылғызын хадарған, сас аттарға изер дее чох мінібісчең, одың от тартып аларға ат таап ла пирҷең, полыс ла пирерге харасчаң. Ам хайдағ. Сары папсах хызы кізі ӧзінзер парғалы, позының чуртынзар пір ле сағыснаң хатап-хатап айланчатханында пілдістіг, я, торайның айланарына ізенче. Истерге сағынған сӧстерні истіп алып, оолахтар аның туразына кіріп, от хамысчалар, я. И хайдағ-да пала, анда улуғ кізілер чыылыс килгеннер, и хаҷан Сары папсах туғаннарында одырчатханда кӧр салчалар, аның туразында от кӧйчеткенінде, прайзы чӱгӱріс килчелер, я. Анда олғаннар кір партырлар ол туразар, я, и хайдағ-да пала тіпче: «Мин торайның палазыбын». И пу, ну, арса пасха даа турайның пірее, я, піреезі сурған полар, я, кемнің палазың, я. И пу чир ӱстӱнде прай киректер толдыр салған чіли, сарап апсах, мында чуртастаң парыбысча, позының чуртында, я. Ол сӧстерні ис ал. Митхас Туран, чоохтирға кирек, чоохтың мындағ, чоох пазарында мындағ ус, уғаа ус писатель, хайди ол ипти хоос чоохты пӱдіріп парчатхан пу тиректер чоох хоостыра кӧрерге чарир. Сарап апсах, прайзын позына киртіндірче, тирекнің агурда сарапты алҷах парғанына хайди сананар, я, ол оолахты таап килерге сӧс пирчелер. Ол андағ сӧстерді ис ал, сарап апсах тіпче, таап киліңер ол паланы, я. И прайзы тіпчелер, амох, амох, таап килебіс, я. Че ол туста апсах тоозыл парча. Паза полған аал чуртағҷызы, туғаннары апсахты ӱдезерге киліп, пір сағысха килчелер. Анзы пу кизекте чахсы кӧрінче. Текстің кизек. Палазына сағып хомзын чӧрҷең, ам хайдағ кӧгліг чатча. Прай ниме минің сағызымнаң халды. Торай, чаалас, 30 чыл пазынаң полза, ибінзер читкенӧк. Пасха даа оолларым тіріглер. Орых азыхтар. Хыра сап, мал хадар, машиналарнаң чӱгӱрткілеп, тигірге учухлап хайнасчалар. Прайзынаң хада чуртап, так, тосханҷа кӱлетіп алдым. Тӧлім ӱзӱлбеен паза хаҷан даа ӱзӱлбес тіпчеткен осхас. Мында минің хай пірее хакасский шрифт, видимо, сай пол парғаннар. Аннаңар пу сӧстерді сарап апсахтың кӧңні, толбаан сағыстары сынап толған чіли, аал чуртағҷыларның сағыстарында ачырғаста узаратылчалар. Сарап апсахтың тӧлі мының мындар узаратылбохча, Сыбостың паза даа пасхаларының оолларында, сарап апсахтың харындастарының пархаларында. Аннаңар пу чоохты кӧрзе, Митхас Туран улуғ ла нимес чоохта чонның чуртас оңдайларын, чозахтарын, сағынчатхан оңдайын, чуртасха кӧрізін, тірі кізінің чуртасха тартылғанын, кӱстенгенін толдыразынаң кӧзіт пирген. Митхас Туран чаадаңар сағысха тиктең нимес айланча. Тӧреен чыллары хоостыра аның, хайди мин теем, я, ікі ле часха улуғлар чааға тартылғаннар, я, чаада араласханнар. Писатель чаа омазын олаңай аал чуртағҷыларының паза чаадаң айлан килген кізілернің кӧрізінең хоостапча. Паза ідӧк пу, мыны сала алнында мин чоохтаам Камат ойында, я, анда Коромастың, Каматтың, вот Камат ойында паза пар анда Коромас, ир кізінің істінде изерліг атчатсаан чоох аның пар, я. Омалар ідӧк кӧп нимедеңер чоохтапчалар. Иң не пастап автор чапсых омаларны таап, хоос литератураа киргені, кізінің аймах пасха хорылыс тузында хылии азылғанын, паза ол омалар пастыра авторның кӧрізінің чайалғанын кӧрерге чарир. Паза хайди чонның, тіпчебіс, пу кибірліг хоос омаларның тузаланчатханнарын, кӧзімге алза, чаада араласхан чааҷыларның омаларын, пу хайди Каркей Нербышевтің, я, піди кӧнізінең дее полбаза, кӧнізінең дее алыптарнаң тиңнестірілбезе, че оларны хоостапчатса, хайди дее чонның мында таң культуразының паза, хайди тіпчебіс, піди кибірліг сағызының мындағ танығларына тузаланчалар. Вот пу Каматта, Коромаста, олар ӧӧн матырлар Митхас Туранның пу пасха тоғыстарында, я, чаада араласхан, и ідӧк олар кӧп чобағлар, сидіксіністер кӧрген кізілер, я. Че чобағлар оларны ідӧк уламох тыытханнар, и оларның чарых кӧңнілері алыспаан. Кізее парсастары чітпинче, я. Митхас Туран оларны уғаа пазымнаң, иптіг хылыхтығ, тоғысха кӱс кізілер чіли хоостапча. Аннаңар тиректер чоохта даа андағ, мында прай ниме танығлығ полча, я. Тирек ағастарның тузазы ідӧк улуғ, я, піс пілчебіс, вот пай тиректің омазы пістің кибірліг культурада хайдағ пик, ниме, ортых парған, я. Тиктең нимес, Митхас Тураның идӧк вот пай тирек, аның улуғ чооғы пар, я, Абдаки пик сыдир оларны тиректең тиңнестірчеткені. Идӧк ол палғалыстығ тиректернең, я. Ну, піс пілчебіс, пу пай тирек чоохты, хайди Кирилл Султреков пістің аудиокнигаға пас салған, ноға мындағ чахсы кирек, мин идӧк сағынчам, я, аны истерге чарир идӧк. Вот пу тиректерні хоостааны чоохты чонның культуразында хайди тус паза пространство оңнағларын, я, паза тӱнген сағыс мында этнокультурада тіпче, хайди чарыдылчатханын кӧрерге чарир. Чоохты прайзы даа, туған-чағын чон, оларның прай тӧллері, улуғлары даа, чииттері дее пу тиректернең пик палғалыстығлар. Ол сын пай тирек полча. Сарап апсахтың чурты хыринда ӧсчеткен тиректер, я. Прай чурты, Сарап апсахтың чуртын алза, Митхас Туран хоостапча алынҷа кізілерге, я, ӧӧнінде Сарап апсахха паза аның инейіне прай телекейнің кіні, ӧзені чіли хоосталча аның чурты. Паза пос чирі теен оңнағны идӧк толдыразынаң асча. Пу тиректерде Сараптың оолларының тынары хаҷанға даа халғанға тӧӧй. Паза Митхас Туран чонның хас пуруннаң килген сағыс кӧгізін, тӱнген сағызын хоос сӧс пастыра тилідіп, ағаа хатабох хайығ айландыр, наа тӧллерге читірче. Олох туста прай кибірлер, оңнағлар пастыра кізінің чир-суунаңар, чонынаңар, тӧлінеңер сағыстарын, ізеніс чобағларын чарытча. Вот иди кӧргенде, 20 чӱс чылның ікінҷі чардығындағы хакас литературазының чайаачылары Митхас Туран, Виктор Кудряжеков, Каркений Арбышев Илбек Ада чаа тузынаңар хоос текстерінің хакас чонның тиксі культуразында тӱнген сағыс хайди пӱтчеткенін паза тиліпчеткенін кӧзідерде улуғ тузалығлар. Чайаачы улус тузаланчатхан омалар, полта кизектері, пазох хатап чоохтаза, я, чонның тиксі культуразындағы кибірлернің, чонның ибіркізінің, кӧрізінің, тиксі чир ӱстӱн хайди кӧрчеткеннең пик палғалыстығлар. Ол омалар чайаачы кізілернің сағыстарында, тоғыстарында, анаң тиксі искусствода, хайди мин чоохтаам, я, пастап хоос сағысты, фольклорнаң пасти амғы литератураға читіре тирең чуртапчалар. Оларның хакас культуразының кізізінің, я, пу хакас чонның культуразының істінде ӧскен кізінің сағыс кӧгізіне тирең сиип парғаны іле кӧрінче. Аннаңар прай тиңнестіріглер, прай хоос, мындағ хоос оманы хоостапчатхан хоос оңдайлар прай мындағ палғалысчалар пістің кибірліг культуранаң. И ол ӧӧнінде фольклор пастыра пістің пӱӱнгі кӱнге читкен хоос оңдайлар таныхтирға кирек, я, хоос тиңнестіріглер и паза даа аны хоос сӧсті пайытчатхан сарилары. Так, ну, пістің презентацияда мында текстер ле полған, я, аннаңар сағынчам, сірерге хығырарға ниме ползын. Анда хай пірее текстерні кир салғам, книгаларның омаларын кӧзідерге чарир полған, че тус чох полған, я, ниме, анзынаң айғазарға. Мин нимені таныхтирға сағынчам, пу теманы, ноға пу литературада мӧге темаларның пірсі, пӱӱнгі кӱнде уламох, я, кӧзімге алза, пу Иван Капчигашевтің хай пірее кибелістерін хығырза, мин сағынчам, и пӱӱнгі кӱнге килістіре, а ол туста Илбек Адалығ чаа тузында, хайди олар пос харанаң чааны кӧрген кізілер, я, пілдістіг, хакас тілінең, хакас сӧс пастыра олар чааның омазын идӧк пӱдір салғаннар. Аннаңар анда килістіре оларның прай эпитеттер, аймах пасха, я, метафоралар, аннаңар хакас тілінде ол чаа омазын хоостир мындағ ниме кибір пӱт парғаны пар. А анзы килче пістің фольклордаң, хайди алыптығ нымахтарда, я, аймах пасха кип-чоохтарда пістің пар, хайди пістің алыптар, матырлар пос чирін, пос чонын, пос чуртын аймах пасха ырҷылардаң арачылапчалар. Пірее алыптығ нымахтарда ол ӧӧн пӧгін алыптарның полча, я, пос чуртын ырҷыдаң арачылиры. Аннаңар мин сағынчам, литературада даа ол уғаа мындағ килкім тема, кӧп писательлер айланчалар, я. И пу пӱӱнгі кӱнде піс писательлернеңер хайзыларынаңар чоохтасхабыстыр, олар идӧк постарының хозымын иткеннер. Че? Майыхтыр салдым ба сірерні? Пірее сурығлар пар ба? Ну, я, пу андағ тема, ӱріністіг нимес, но мин пу хаҷан тиректер чоохты хатап-хатап хығырып піди ниме иткем, мына сағынчам, ну, Митхас Туранның, ну, сыннаң даа ол пу чоохтарны піди чахсы пӱтірче, ӱтіре пасча, и аның омалары, хоос омаларны ол чахсы хоостапчатханы. Анзы, и аны оңарчазың, пу хакас, хайди чоохтирға, пос чонының, ну, вот хайди піс тиксі чоохтаза, культуразы, тіпчебіс, культуразы, культуразы, а ол, мин сағынчам, піди прай пос чонның чуртазының нинҷе-нинҷе чӱзер чыллар пӱткен мындағ сағызын ол ӱтіре сизініп оңарчатхан кізі полған. Андағ, вот, аннаңар аның андағ омалар пӱт парғаннар, я. Митхас Туран ма? Че Митхас Туран мағат писатель. И уғаа ачырғастығ піди ол, я. Ну, ирте парыбысхан, чоохтирға кирек, я. И Сайылбаан сӱрместер, я, аның чоғы. Я, я. Хандыра чох вообще. Пір аның кик пысхағы пір чоох идӧк пу. Чуртас чолларынҷа чыындыны кӧрзе, аның анда чоохтарында прай андағ тирең сағыстығ чоохтар аның, я. Ну. И пірдее мындағ тик пазылған ниме чоғыл аның, и ол хайдағ нимедеңер сағыссырапча, нименің. Кӧзідімге алза, кик пысхағы чоохта, аалдағы апсах кізі хызы оолғы хайди ӱгренерге пар, аалзар айланмаан, я, анзына сағыссырапча. Тайға кирегін пілбес пол парғаннар, я, чонның кибірліг итчеткен нимелеріне кӧнікпееннеріне, анзына оолғы городта чуртап, аалзар удаа килбинчеткеніне, анда мындағ сӧстер пар аның, тіпче, палалары, оолғының палалары городта ӧсчелер, тіпче, пірееде кӧрерге дее, тіпче, оларны чағын таппассың. Хайда-хайда чӧрчелер, тіпче, кемнең-кемнең тоғынысчалар. Анзы, вот пу аның сағыс, вот пу Каркей Нербышевтің теені же, вот хайди Илбек Ада чаа тоозылғанда, аалдағы чон анда пілдістіг, я, тоғынчағаннар, піди Чиңіс кӱнін таныхтапчатханда, ол аны, тіпче, пір тынағ чон, я, чағын кізілерді, я. Аннаңар вот и кемнің, Митхас Туранның ол темазын ол идӧк пу, и пу тиректер чоохта кӧрерге чарир аны, я, хайди кізі позының, ну, тӧлін узарадарына, я, чуртасты мыннаң мындар узарадарына, хайдағ ниме, хайдағ пӧгін турарға кирек кізінің, ол чуртастың ӧӧні полчатхан, я. А алыптығ нымахтарны алза, мин сағынчам, ол идӧк, хайди тіпчелер, орыс тілінде самая главная ценность, ол чуртас алыптығ нымахта. Анда кӧп нимедеңер чоохтапча. Кӧзідімге алза, хайди апсах иней полғанҷа чуртап салчалар, палалары чоғыл, я. Аның ары чоохтаза, пала чох полғанза, оларның хайдағ-да хайхастығ оңдайнаң пала пол килче, я. Хайзы оларның чуртазын узарадар, оларның чуртын ал халар, я, и ыырҷыдаң арачылап халар, я. Аннаңар прай нимені, вот, ноға алыптар позының чонын арачылапчалар, чуртын арачылапчалар, я. И че тӧлдең тӧлге парчатхан чуртас анда кӧзілче, идӧк, я. Аннаңар вот иң мындағ аарластығ ниме чуртасты, вообще, чир ӱстӱнде ол чуртас. Кізінің тӧлінің, кізінің тӧллерінің чуртазы, ол иң аарластығ ниме. И пістің хакас чоны аны хас-хаҷаннаң сизінгеннер, и, ну, пасха даа чоннарның прайзы андағ, я, полҷаң, мин сағынчам, культурада ол, ну, тиліп парған, пасха даа чоннарның культуразында, и хоос сӧзінде идӧк ол кӧрілче. Аннаңар тіпчелер, главная ценность — это жизнь. Чонның чуртазы, алынҷа кізінің чуртазы, аның туған-чағыннарының чуртазы. Так, че, алғыс ползын прайзына. А ноға мындағ тема алғызың, сағам тема? Пу, ну, пу кӱннерде пілдістіг, я, пу майда пістің Илбек Адалығ чаадаңар піди кӧп нимелер, чоохтар парчалар, я, аннаңар пістің лекторий 9 май алдында полған полза, килістіре поларҷых, мин сағынчам. Ну, май тоозылғалығ, аннаңар, ниме, хайди, Илбек Адалығ чааның темазы, піс, ну, минің хайдағ пӧгін полған. Пу пістің чаада араласхан писательлернің тоғыстарын кӧр кӧрерге, я. Ну, пу теманы узарадарға чарир, сында материал кӧп. Хайди пілдістіг, алынҷа кізі чаада чӧрген и позының чуртазынаң, позының харағынаң хаҷан кӧр килгеннер, я. Хаҷан кӧзімге алза, пу «Тіріг хан» кибелісті Михаил Еремеевич Кильчичаков пасча, ноға Тіріг хан, хаҷан ағаа госпитальда полғанда кізі ханы урғаннар, я. Ол аның чуртазын хайраллап халған, я. Ам ол хайдағ-да, хайда даа чир ӱстӱнде чӧрчеткен кізінің ханы, аның ханында пар, я, аның палаларында ол пасха кізінің ханы пар, я. И ол прай хорластарны пос харағынаң кӧр килген, я. А вот хайди ол тема узаратылча чааны пос харағынаң кӧрбеен кізілернің чайаачызында, вот анзы мағаа хынығ полған, я. Ну, піс пілчебіс идӧк, я, орыс, вот пу Владимир Высоцкийдің сарыннары, я. Аның чайаачызы идӧк прай иди аның пу киркестіг матырның омазы прай иди пӱдірілче ол чаада чааласхан кізі чіли. И ол, мин сағынчам, аның андағ, паалирға чарир, ол прай чаада араласхан кізілернің адынаң даа піди аның текстері пӱдіріл парған поларлар, я. И ол же идӧк чаада араласпаан кізі. Аннаңар пістің, мин сағынчам, хакас тілінең хайди пу чаа темазы пістің узаратылча, ну, пасха-пасха тӧллернің чайаачызында. Пӱӱнгі авторларның, пӱӱнгі хакас тілінең пасчатхан авторларны мин ам даа албаам, кӧрбеем. Вот кӧр кӧрерге кирек, хайди пу тема мының мындар узаратылчатханы, я. Хайди мин тем, пу мӧге темаларның пірсі, я. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде, мин сағынчам, пӱӱнгі чайаачы кізілер, хоос сӧс устары, пӱӱнгі хорластардаңар идӧк пасчалар, я, пірезі айланчалар идӧк Илбек Адалығ чаа темазына, улуғларының, ағаларының чуртас чолларын чарыдып, я. Че, ну, мин сағынчам, мының мындар идӧк узарадарға чарир, я. И кӧр кӧрерге, хайди пу кибірліг омалар, кибірліг хоос оңдайлар мының мындар хоос сӧзінде узаратылчатханын. То есть кибелістерде, чоохтарда, паза даа пасха жанрларда. Мин мында, ниме, чоохтабаам, хайдағ алынҷа эпитеттер, андағ нимелернің тузаланчатханнарын, хайдағ паалағлар пирчеткеннерін, а мында алынҷа, ниме, кізілернің омаларын хайди чарытчатханны, и паза хайди пістің кибірлернің олар, ниме, ӱндесчеткеннерінең палғалыстыра. Че, алғыс ползын. Алғыс. Ладно, сірерге алғыс ползын килген ӱчӱн.